Prezidente Repúblika hala'o enkontru ho Embaixadór Abel Guterres, ho delegasaun husi Brunei Darussalam, hodi ko'alia kona-ba planu timoroan atu bá servisu iha Brunei. Enkontru ne'e rasik realiza iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, tersa-feira, loron 10 fulan Outubru tinan ne'e. Embaixadór Timor-Leste ba Brunei Darussalam, Abel Guterres afirma, nia mai ho kompañia husi Brunei Darussalam, hasoru malu ho Xefe Estadu kona-ba preparasaun timoroan sira atu bá servisu iha Brunei Darussalam. No molok haruka timoroan bá servisu iha Brunei Darussalam, Xefe Estadu fulan oin mai sei bá vizita uluk Brunei, hodi ko'alia kona-ba kooperasaun entre Timor-Leste ho Brunei, prepara asina akordu ruma. Aleinde iha vizita ne'e, sei ko'alia ho kompañia Staff.com ne'ebé hakarak halo investimentu iha Timor-Leste, liuliu iha Dili no Baucau, iha área turizmu nian, hanesan otelaria, restaurante, no ospitalidade no mós iha loja no área agrikultura nian. Mai ho kompañia husi Brunei, ne'ebé atu mai halo investimentu, ne'e dala haat ona mak sira mai. Entaun, ohin ne'e fó mós ba briefing ba prezidente kona-ba ninia vizita Estadu ba iha Brunei, fulan tuirmai. Depois, ko'alia mós kona-ba sasán ne'ebé, servisu ne'ebé ke halo atu halo ita-nia traballadór atu bá servisu iha Brunei. Ne'ebé kuandu prezidente vizita, iha fulan tuirmai, sei asina akordu entre Timor-Leste ho Brunei. Akordu ne'e asina ona, ita-nia oan sira bele bá servisu iha Brunei. Mas, ohin ne'e ko'alia liu ba kompañia Stratcom, ne'ebé hakarak atu halo investimentu iha Timor-Leste, iha Dili no Baucau. Nia informa Brunei Darussalam presiza timoroan ba servisu hamutuk ema na'in 20.000 resin, maibé sei fó uluk treinamentu. Portantu, Prezidente José Ramos Horta sente haksolok no fó agradese ba kompañia Brunei ne'ebé hakarak halo investimentu hodi fó servisu ba timoroan sira iha rai-laran. Ba servisu. Ya, ne'e sei halo anúnsiu, ya. Kompañia sira sira, SEFOPE sei halo anúnsiu, ya. Ha'u sei bá halo briefing ho Sekretáriu Estadu, SEFOPE, iha loron hirak tuirmai, atu ko'alia kona-ba prosesu ne'e. Ya. Ne'ebé, kuandu loos ona, aviaun Brunei sei mai foti ema. Mas kuandu sira presiza ita-nia ema sira? Bom, sira-nia, sira presiza ema 20.000 resin. 20.000 resin. Ne'e sira presiza. Ne'e não quer dizer que ema atu bá hotu. Porque ema sira bá ne'e mós tenke iha treinamentu uluk, eh? Tenke iha ona skill ruma, mak bá, labele bá hanesan ne'e, porque labele tanba kompañia la simu. Área ospitalidade, hotéis, restaurantes. Não, prezidente kontente, nia fó obrigadu ba kompañia husi Brunei mai investe, nia apoia servisu ne'ebé ke sira atu halo, investimentu ne'ebé sira hakarak mai halo iha Timor-Leste. Ne'ebé nia kontente. Tanba nia mós sei bá vizita Brunei. Ne'ebé Brunei, Timor-Leste rai ki'ikoan rua. Iha ASEAN nia laran. Ne'ebé ki'ikoan rua ne'e la'o hamutuk furak. Reportajen Shirley Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.